Agus bha mise an dùil gun ionnsaicheadh sibh e mu bhuaidh a' chogaidh air na h-eileanan. Uill, anns a' chiad chogadh mhòr, tha mi cinnteach gun e buaidh bu mhotha a bh' aige air na h-eileanan seo. 'S e, na dh'fhalbh dha na daoine òga, gillean òga gu h-àraid, às an sgìre, fiù 's an coimeas ri sgìrean eile air feadh Alba, gun do dh'fhalbh cus a bharrachd a bha a' falbh can dhan arm no gu muir aig àm a' chogaidh, gun do dh'fhalbh cus a bharrachd can às na h-eileanan, a rèir an t-sluaigh a bh' ann aig an àm, seach a dh'fhalbh à sgìrean eile. Agus tha mi a' creidsinn, uill, aig deireadh a' chogaidh, tha a' bhuaidh a-rithist, 's e nach do thill gu leòr aca gu mì-fhortanach. Mar sin fhèin, tha mi a' smaointinn gun e àm gu math doirbh uabhasach a bh' ann, far an do chaillear tòrr de ghillean òga gu h-àraid. Bha boireannaich a' falbh cuideachd às an àite ach mar bu trice bha iadsan airson ag obair an lùib gnìomhachas air choreigin a bha iad. Dè bhiodh na boireannaich a' dèanamh nuair a bha iad a' falbh? Uill, 's ann seòrsa gnìomhachas a bha dol aig an àm, ma dh'fhaodte, mar a chanas iad, ag obair air plèanaichean a chur ri chèile. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na taighean beaga taobh a-muigh an àrais. Ok. Dìreach. Aidh, bha na boireannaich mar bu trice, mar sin, an sàs aig banaltraman, ag obair mar hospitals, bha dualchas dha na taighean mòra an uair sin, àiteachan coltach ris a sin air an gabhail a-null, airson coimhead às dèidh na saighdearan a bha air an leòn. So, bha iad ag obair an lùib sin, 's feadhainn eile ag obair anns na factoraidhean a bha air a chur ri chèile airson leithid na munitions, na plèanaichean, seòrsa de rudan sin a bha dol. Uill, mar sin fhèin, bha boireannaich a' falbh cuideachd a bharrachd air na fir. Ach an uair sin, 's e fireannaich bu mhotha a bh' ann. 'S sin a' toirt a-steach, tha mi a' creidsinn, pàirt eile dhen duilgheadas, gun robh na boireannaich air am fàgail a-staigh, coimhead às dèidh an teaghlaich agus coimhead às dèidh nan sluaightean agus, you know, obair gu math cruaidh fad nam bliadhnaichean a bha an cogadh a' dol. Aye. Agus a bheil àireamh agaibh gu fireannach a dh'fhalbh? Chan urrainn dhomh mar gum biodh àireamh a chur air mar sin, ach dìreach gu bheil fhios agam, fhios agad, a rèir an t-sluaigh fhèin, gun robh cuid, you know, cus a bharrachd ann de mhuinntir na h-eilein, fhios agad, seach àiteachan eile, ach a thaobh àireamh le cinnt a chur air, chan urrainn dhomh, ma dh'fhaodte, smaoineachadh an-dràsta, fhios agad. Bha cuid de dh'àiteachan, ma dh'fhaodte, gun robh barrachd ann. Bha, 's e an t-arm fhèin, 's ann dhan arm a bha a' chuid as motha dha na daoine òga, na fir a dh'fhalbh à Uibhist, ach àiteachan eile, ma dh'fhaodte Leòdhas, Barraigh, a thaobh gun robh ceanglaichean na bu làidire an sineach ris a' mhuir, 's gu leòr dhiubh sineach, 's ann dhan a' chabhlach, 's cabhlach marsanach, 's rudan mar sin a bha iad a' dol. Agus sgrios mòr gu dhèanamh sin cuideachd air bàtaichean a bha a' dol tarsainn a' chuain agus call mòr air a dhèanamh, tha mi a' smaointinn, dìreach thairis air na bliadhnaichean a bha sin. A bheil fios agaibh air duine an teaghlach, a bheil fios agaibh air duine an teaghlach agaibh pèin? Tha, a-rithist, uill, tha, mo sheanair, tha, a sgrìobhadh gu, chun a ghille aig a phiuthar. So, gille aig piuthar mo sheanar, mac aig piuthar mo sheanar. Dh'fhalbh esan dhan chogadh gu math òg, bliadhna air fhichead a bha ann nuair a dh'fhalbh e às an taigh. An sin a thaobh gun e bu shine anns an teaghlach aig Magaidh, bha e gu math faisg air mo sheanair, bha e, you know, ag obair còmhla ri mo sheanair, a thaobh, cha robh mo sheanair aig an àm, cha robh e fhèin pòsta, cha robh teaghlach aige. Agus bhiodh Dòmhnall seo ga chuideachadh gu mòr, agus co-dhiù, thòisich an cogadh, bha Dòmhnall bliadhna air fhichead, agus dh'fhalbh e dhan a' chogadh. Agus a thaobh sin, bhiodh e a' sgrìobhadh, 's bhiodh mo sheanair a' sgrìobhadh air ais thuige, nuair a dh'fhalbh e às an dachaigh. Agus tha litrichean a-staigh, chùm mo sheanair na litrichean a bha sin a thàinig bhuaithe. Dh'fhalbh e an toiseach à Beinn na Faoghla, chaidh e dìreach gu math faisg air toiseach a' chogaidh, dh'fhalbh e dìreach aig fìor thoiseach a' chogaidh. Tha na litrichean agam dìreach an seo fhèin agus tha, a rèir choltais, 's ann a dh'Inbhir Ghòrdain a chaidh iad san uair sin, Inbhir Nis. Tha mi a' smaoineachadh gun robh iad caran a' cruinneachadh an sineach airson beagan trèanaidh a dhèanamh, tha mi a' creidsinn. Agus an èideadh 's naoi amach eile a dh'fheumadh iad a bhith aca a' falbh dha na trainnsichean. Bha iad a' deisealachadh an sin airson greis. Agus tha e gu math uabhasach a bhith a' leughadh na litrichean a tha sin mu thaobh, tha mi a' smaointinn gun robh iad a' fàs rudeigin searbh dha sin fhèin, fhios agad, a h-uile latha, a' feitheamh, a' feitheamh, a' feitheamh. Feitheamh airson falbh. A thaobh, bha iad aig an aon àm a' faighinn brath air ais on mun fheadhainn a dh'fhalbh, agus iad air an droch leòn, no mar a bha a' tachairt, gu leòr dhiubh air am marbhadh. Is bha seo mar gum biodh ag obair orra 's na litrichean aig Dòmhnall an sin ag innse dìreach mar a bha iad a' feitheamh 's a' feitheamh 's a' feitheamh. Rudan eile, dìreach a bhith a' faighneachd dè bha dol aig an dachaigh 's chì sinn an seo gun robh e a' faighneachd chàirdean eile 's a rèir dè an àm dhen bhliadhna gun robh e a' sgrìobhadh, fhios agad, na rudan a bhiodh a' dol aig an àm, co-dhiù bha iad a' buain no togail bhuntàta no tha fiù 's pìos aige an sin mu dheidhinn sealg gheòidh. Agus rud caran inntinneach mar sin, tha e ag innse trioblaid gu leòr againn le geòidh an-diugh, chan eil gu leòr gu sealg ach tha esan a' togail a' phuing an seo anns an litir, gum bi na geòidh glè mhath dheth. A thaobh nach eil duine dha na daoine òga air fhàgail airson losgadh orra. 'S tha sin e fhèin a' togail caran de phuing inntinneach. Ach dh'fhalbh Dòmhnall dhan chogadh co-dhiù agus chaidh e a Leòn, anns an Fhraing, thill e air ais an uair sin dhan ospadal ann an Sasainn. Agus chan e, tha mi a' smaointinn, mar a thachair anns an trainnse, tha, a thaobh Leòn co-dhiù, gum bàsaich e, dìreach leotha anns an ospadal ann an Sasainn, ann an Aldershot, uill, tha e tìodhlaiceadh ann an Aldershot. Ach 's e tinneas a thàinig air, fhios agad, às dèidh dha tighinn a-nall. Agus tha litrichean eile na lùib sin cuideachd, tha mi a' creidsinn, tè as inntinniche buileach dhiubh, 's e, tha e fhèin ag innse ann an tè de na litrichean gun robh an sagart a-staigh a' coimhead air. Agus cò bha sin ach sagart a dh'fhalbh às a seo a bha ceangailte ris an arm, sagart a rugadh an Ceann Bharraigh, Iain MacNèill, agus a-rithist sgrìobh esan gu mo sheanair ag innse mar a chaidh e a choimhead air Dòmhnall 's cho miannach 's a bha e, agus tha litir sin an sin an lùib nam pàipearan an seo fhathast air an leughadh. Bha an aon rud air taobh mo mhàthar, dh'fhalbh bràthair. Faodaidh mi dìreach sin, ma chanas tu, faodaidh mi sùil a thoirt air feadhainn a bhith, dìreach, seo gun thog e às gu. Aha. So, ma chanas tu, faodaidh mi sùil a thoirt air aon de na litrichean sin. Faodaidh mi sùil a thoirt air feadhainn de na litrichean. Aye, faodaidh sin, an dòigh a tha e dìreach, tè an seo, seo dè, tha mi a' creidsinn a' chiad tè nuair a dh'fhalbh e dìreach toiseach a' chogaidh. Aye, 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 an seo. Agus an fheadhainn eile. Chì thu an sin gur ann às na Camshronaich a bha e, 3rd Cameron Highlanders. Agus thàinig i seo, tha, dè seo, à Inbhir Ghòrdain. Agus dè eile a bha mi a' bruidhinn air, dè chuir an sagart air ais. Sin e an sin. So, tha e math mar sin gun robh e air glè na rudan a bha sin aig an àm. Ach tha e dìreach a' sealltainn gu bheil e cho measail 's a bha mo sheanair, agus cho faisg 's a bha iad air a chèile gun robh e a' cumail a h-uile sgath sin. Agus 's ann an aon rud, dìreach a' dol gu taobh mo mhàthar, chaidh bràthair mo sheanar nas sine, 's ann an Caolas an Eilein, Caolas an Lodair a bha esan a' fuireach am Beinn na Faoghla. Agus dh'fhalbh esan e fhèin. Bha esan na bu shine, bha esan na bu shine, bha esan suas faisg air, well, bha e gu math suas anns na ficheadan a thaobh chaochladh fhèin, a-rithist 's ann a thaobh tinneas a thàinig air, ach bha e 31 bliadhna nuair a bhàsaich e. 'S a-rithist, tha pàipearan is litrichean is gnothaichean an sin a bha sa phàipear. Ach an litir a bha seo, chaidh e dhan Fhraing toiseach gnothaich. Agus dh'fhàs e meadhanach. Agus co-dhiù fhuair e às a chionn sin, agus tha mi fhìn a' dèanamh a-mach gur ann an Gallipoli a bha e mu dheireadh, agus gun tuigeadh an uair sin a thaobh tinneas a thàinig air, gun deach e dhan ospadal ann am Malta. Bha iad a' toirt gu leòr aca an uair sin, 's ann am Malta a bha cuid dhen a bha shìos, bha na sgìrean a bha sin. A bheil e fhathast ann? Tha an t-ospadal, tha an togalach ann agus tha na sìon seo, tha iad air a thìodhlacadh ann am Malta. Tha mi fhìn air a bhith aig an uaigh aige ann am Malta. I don't know, Rata, 's e an t-ainm a th' air a' chladh. 'S tha dealbhan agam an seo dhan uaigh. 'S iad a' chiad, mar gum biodh, tha iad air beagan, tha iad air beagan obair a dhèanamh sa chladh seo air uaghannan caran a chur còmhla, ach a' chiad uaigh a chaidh, tha an dealbh seo a thogail goirid às dèidh a' chogaidh. Chì sinn air a' chùl aice gur e, tha British Red Cross. Red Cross, Valletta. Ach an uair sin chuir iad caran air dòigh an cladh agus siud mar a tha e an-diugh agus tha iad air a sgioblachadh. Tha iad air a sgioblachadh suas. Agus an uair sin tha, bha fhios aig a phiuthar, piuthar mo sheanar, gun robh e air fàs tinn 's gun robh e air, tha, ùine a chur seachad anns an ospadal, agus bhiodh i a' sgrìobhadh thuige, agus tha litir an seo a chuir i thuige, dh'fhalbh e a Ghlaschu, bha ise a' cur cosnadh ann an Glaschu. Cha robh i pòsta agus bhiodh i a' cumail suas ri, you know, cuideigin eile dhen teaghlach. Bhiodh i a' sgrìobhadh, agus chuir i an litir a bha seo thuige toiseach na bliadhna 1917, dh'fhalbh e a Ghlaschu air a' 15 latha dhen mhìos. Ach chaochail esan an uair sin dà latha às a dhèidh sin. So, mun do ràinig an litir aice Malta, bha e air bàsachadh. Agus thill an fheadhainn a bha os cionn an ospadal, thill iad air ais an litir thuice a Ghlaschu. So, an litir, bha i fhèin, an aon rud 's a bha mo sheanair, na rudan sin a bha caran prìseil dha aig an àm. Agus tha mi cinnteach, chanainn, gun e seo ma dh'fhaodte a' chiad bhrath a fhuair i aig an àm gun robh a bràthair air bàsachadh. Agus cha robh dòigh aig duine air faighinn gu tìodhlacadh no dad agus sin e, an uaigh aig an siud. Tha mi fhìn air a bhith aig an uaigh, tha mi air a bhith am Malta, aig an uaigh aige. Agus a-rithist, an treis a' chogaidh. Tha na rudan seo gu math cumanta, canaidh iad às a' Bheurla riutha a dead man's penny. Agus feadhainn a bha, a chaill am beatha anns a' chogadh, bha iad a' cur seo air ais chun nan teaghlaichean. 'S a bharrachd air sin tha dhà no trì dhe na medals a bh' aige o àm a' chogaidh againn fhathast cuideachd. An robh iad dìreach ga cur air ais aig deireadh a' chogaidh, no an robh iad ga dhèanamh fhèin? Chan eil mi buileach cinnteach ach tha mi a' smaointinn gur dòcha gun ann aig deireadh a' chogaidh a chuir iad a h-uile rud ri chèile agus a bha iad buileach cinnteach. Cluinnidh sinn stòiridhean uaireannan, cluinnidh tu, uill, gun robh an teaghlach, gun robh dùil aca gun deach cuideigin a dhìth is gu fortanach gun d' fhuair iad a-mach gun robh iad fhathast beò agus, ged a tha mi ag ràdh siud, chan eil mi buileach cinnteach ach cha chuireadh e iongnadh sam bith orm, tha na, gun ann aig deiseil a' chogaidh a bhith seachad a chuir iad a h-uile dad dhe sin ri chèile, agus a thill iad, tha mi a' creidsinn, fiù 's medals is pàipearan sam bith eile. Tha mi a' creidsinn na dealbhan sin fhèin, is gun robh seo mar phàirt dhen na rudan a bha air tilleadh chun nan teaghlaichean, is às dèidh a' chogaidh, chan fhaic mi dè an dòigh eile a dh'òrdaicheadh iad dealbh dhen uaigh ma dh'fhaodte aig an àm ud dhen bhliadhna. So mar sin a bhiodh e. Agus an e sin an sin, an e sin dè? Tha dealbh aige an sin, tha sin an sin, 's tha dealbh eile an sin, tha dà dhealbh. Tha mi a' creidsinn gum feum mi cuideachd an dealbh sin a tharraing, mar a dh'fhalbh e, 's ann an àite dealbh ann an Glaschu a chaidh an dealbh sin a tharraing. Agus mar a bha mi ag ràdh, bha fiughair, bha e gu cosnadh ann an Glaschu agus tha mi a' creidsinn gun deach sin a chur air dòigh aig an àm, ach sgrìobh iad suas seo airson feadhainn de na pàipearan. Tha mi a' creidsinn aig an àm, tha sin air a ghearradh a-mach às a' phàipear, ach chanainn gu leòr dhe na rudan a bha a' dol às na pàipearan aig an àm gur ann an leithid pàipear an Òbain, an Oban Times a bha sin a' dol aig an àm, bha iad ga sgrìobhadh. Agus a mhàthair, seo mo shinn-seanmhair, sin agad ise, chaochail ise ann an 1935. Agus chì thu ann an sin, tha mi a' creidsinn, èideadh dorcha dubh oirre fad na h-ùine, a h-uile latha. Bha i caran teth. Cridhe, is agad gun robh i air a gille a chall às a' chogadh. Aye. So 's e rud, aye, 's e rud caran uabhasach a bh' ann. Agus dè thug oirre fàgail? Tha mi a' creidsinn, bha cuid dhiubh, dh'fheumadh, bha iad air an gairm suas airson falbh agus deireadh a seo a thoirt seachad às a' chogadh aig an àm. Feadhainn eile dhiubh, na dhiubh sin, tha mi a' creidsinn gun robh iad gam faicinn, car aig toiseach a' chogaidh gu ìre, gun robh cothrom aca, 's dòcha, rudeigin eile a dhèanamh, pàirt eile dhen t-saoghal fhaicinn, agus gun fhaireachdainn gu dè cho uabhasach 's a bhiodh gnothaichean agus smaointinn, mar a thuirt mi, faireachdainn buileach dè an ùine a bha iad a' maireachdainn. Cha robh, ma dh'fhaodte, cothroman eile aca faighinn air falbh, rudeigin eile a dhèanamh. 'S dòcha aig amannan dhen bhliadhna nach robh mòran a' dol an seo, cha robh cothrom aca mòran a chosnadh, agus sin e. A bheil e ceart gun deach a' ghnàth-rud na thilleadh iad, bhiodh iad a' faighinn land fit for heroes? Aye, bha gealltanas, tha sin air a thoirt seachad. 'S sin aon rud eile a bha caran, well, co-dhiù bha talamh gann no bha tuilleadh 's a' chòir de shluagh ann, is agad, a rèir na bha ri fhaighinn de thalamh. Agus bha e gu math, gu math doirbh dhaibh beòshlaint a dhèanamh. Bha na teaghlaichean mòr cuideachd aig an àm. 'S e, you know, taca ris na teaghlaichean a th' ann an-diugh, is agad, bha, you know, bha na teaghlaichean na bu mhotha. Agus cuideachd an seòrsa rudan a bha a' dol aig cuid de na h-uachdarain, bha na h-uachdarain gu leòr dhiubh gu math, gu math cruaidh air na daoine. Agus mar sin fhèin, bha talamh luachmhor, bha feum aca air barrachd talamh fhaighinn dhaibh pèin, 's e, bha gu leòr dhen talamh air an uair sin air a thoirt a-staigh le tuathanais na bu mhotha, 's e, fiù 's timcheall oirnn an seo fhèin far a bheil sinn, gu leòr dhe na bailtean a th' againn an-diugh, 's e, 's ann timcheall air an àm sin às dèidh a' chogaidh a chaidh am briseadh suas, is ann, you know, feuch am faigheadh iad àiteachan dhaibh pèin. Cuid de dh'àiteachan cha robh gealltanas sin, is e, cha robh e maille agus cluinnidh sinn gu math tric mu na raids, land raids. Faisg orm fhìn bha tuathanas Bhaile na Cailleach, agus chaidh grunn dhen a bha sa chogadh dìreach a-staigh, 's thug iad a-mach, is agad, pàirt dhen an àite dhaibh pèin. 'S chun an latha an-diugh, tha Baile na Cailleach, na bha na thuathanas air a bhriseadh suas eadar ochdnar, ochd croitean. So bha sin a' toirt cothrom do ochd, is agad, dha na teaghlaichean. So bha an aon rud a' tachairt, is agad, fad tro na h-Eileanan an Iar, mar a dh'fhalbhas tu à Bhatarsaigh gus an ruig thu Leòdhas suas. Ma saoilidh thu fhèin a-steach agus air a' ghearradh drone. Oh. Did you want me to go closer? Do you see a problem with going closer? Just when you get closer, when he moves, you get the focus. Yeah. I can move it a wee bit. Tiny bit. Yeah. But tell me if you know there's gonna be a So, Niall, ma saoilidh thu a ràdh, tha mi air a bhith a' bruidhinn ri mo sheanmhair, 's i a' dèanamh cuid cheòl fhèin, agus an uair sin faodaidh tu faighneachd mu dheidhinn, 's e, nuair a nochdas Dòmhnall Ruadh Bàislig, like, bàrdachd. Yeah. cogaidh gu math cumhachdach à Uibhist. Càit ainm mo sheanmhair? An urrainn dhut fhèin, ach chan eil thu air leas. Dìreach bha mi còmhla ri mo sheanmhair 's a' dèanamh beagan rannsachadh. Nice. Uill, tha mi fhìn air beagan rannsachadh a dhèanamh. Tha mi... Ò, tha mi beagan rannsachaidh. Rannsachaidh. Tha mi fhìn air beagan rannsachaidh a dhèanamh. Uill, chan e mi fhìn, tha mi fhìn agus mo sheanmhair air beagan rannsachaidh a dhèanamh. Tha i air mo chuideachadh agus bha i a' bruidhinn mu dheidhinn mo shinn-seanair, Dòmhnall Ailein Ghille Bhrìghde, no Donald Allan MacLellan. Agus chaidh esan dhan chiad chogadh, agus bha esan ann an toiseach. Seall microphone pack a th' agad. Tha putan air an mullach. It's gonna be really hard to replicate what it's just said. Putan air. It's going on quite a bit. Sure. But it might, yeah, might be good to Is mise Niall. We'll do a close-up right now. A close-up of him right now. At the moment, yeah. For the start, for the thing, and then you can move out. Just because it's gonna be a lot to remember. Yeah, that's no problem at all. Is that okay? I'll just, I'll need 30 seconds. I've got batteries somewhere. It's a battery. Yeah, batteries up. Yeah, and then once Alistair starts, you can come back out. No problem. Bheil e fhathast air? Dè? Bheil e fhathast air? Tha a h-uile sìon fhathast, oh, tha batteries low, actually. Never mind. Do you want more batteries? Please, yeah. Cool. I'll grab four. Just two. Okay. Cool. I'll just ruin the lighting while I'm here. Okay. One shot there. Thank you. And then the batteries and that. Aye. Yeah. Budget in the corner, ha? Yeah, it's not the crama Duracell. Cables. Should that? Yeah, perfect. Do the engine. Okay. Finished. Batteries ùra. Could you hold on for a few seconds, Neil? I'll focus. Tha sinn a' dèanamh close-up, agus an uair sin, ach bidh agad ris a h-uile càil a chumail. Cuimhnich, bidh agad air a h-uile càil seo. Okay, Neil. So, ma thòisicheas tu pìos pàipeir eile mòr, ma thogas tu an uair sin. Uill, tha mi fhìn air beagan rannsachaidh a dhèanamh còmhla ri mo sheanair. Agus... Dè thuirt thu? Thuirt thu do sheanair. A sheanmhair. Tòisich a-rithist. Uill, tha mi fhìn air beagan rannsachaidh a dhèanamh lem sheanmhair. Agus fhuair mise a-mach mo shinn-seanair, Dòmhnall Ailein Ghille Bhrìghde, no Donald Allan MacLellan. Is bha esan anns a' chiad chogadh agus chaidh e ann an toiseach chun an deireadh, agus bha e sna Queen's Own Cameron Highlanders, the 5th Battalion. Nuair a chaidh e ann, choinnich e ri Crùna Uibhist, agus choinnich e ri bàrd ainmeil, Dòmhnall Ruadh mac Aonghais Ruaidh, no Dòmhnall Ruadh Phàislig. Agus fhuair esan a' chrùn nam bàrdachd ann an 1938. Agus bha iad còmhla fad na ceithir bliadhna, agus bha iad sa 5th Division, agus saoilidh gun robh 5th Division dìreach cho chuile h-àite. At the Sabaid anns an Lewes, the Somme agus am Passchendaele. Ach bha cara grad, saoil nuair a thill iad, cha robh iad ag iarraidh bruidhinn mu dheidhinn. Cha do bhruidhinn iad mun pìos ud no am beatha tuilleadh. Bha iad dìreach ag iarraidh dìochuimhneachadh mu dheidhinn. Agus bha an aon rud le Seòras MacMhaolain, bràthair mo shinn-seanair air taobh m' athar. Agus bha esan sa chogadh, agus chaidh esan, bha esan dìreach ann dà bhliadhna. Uill, na, tha mi ag ràdh dìreach dà bhliadhna. Feumaidh gur e dà bhliadhna gu math fada a bha sin. Agus bha esan anns an Somme, agus nuair a thill e, cha robh e ag iarraidh bruidhinn mun chogadh no sealgaireachd idir, idir. Cluinnidh sinn sin gu math tric, 's e, nuair a bhios sinn gan eachdraidh, caran, bidh thu ag ràdh riut fhèin uaireannan, uill, nuair nach eil na daoine sin againn tuilleadh, 's e, bidh gabhail nach robh faighneachd barrachd dhaibh, ach tha sin fìor, cha robh iad fhèin, chan eil fhios agam, cha robh iad, co-dhiù bha iad, nach robh iad deònach a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn, agus tha thu ceart, 's e, a rèir choltais, you know, cha robh iad ag ràdh uabhas mu dheidhinn. Ach na dheagh sin bha iad sin a-mach, bha thu a' bruidhinn an sineach air Dòmhnall Ruadh Phàislig. Agus chan ann a-mhàin anns a' Ghàidhlig, you know, tha bàird gu math ainmeil fiù 's anns a' Bheurla fhèin a bha a' cur ri chèile, tha bàrdachd ceangailte ri àm a' chogaidh. Ach a' tilleadh a dh'Uibhist, tha bàrdachd dìreach snasail, is e, a thaobh, tha ceangailte ri àm a' chogaidh, leithid Dòmhnall Ruadh Phàislig. An Uibhist a Tuath, tha Dòmhnall Ruadh Chairiùna. Dòmhnall Ruadh Chairiùna, beagan clàradh cuideachd, tha esan fhèin gu pàirt dhen eachdraidh aigesan air a chlàradh, ach cha robh e furasta dhaibhsan bruidhinn mu dheidhinn, tha mi a' creidsinn, cha robh e furasta 's dòcha rudan fhaighinn às a thaobh. Tha mi a' creidsinn gun robh dìreach gnothaichean a' tilleadh air ais, fhios agad, canaidh sinn flashbacks, you know, mar a chanadh tu, 's e facal a chuireadh iad sin, ach chan eil teagamh nach do thachair gnothaichean uabhasach, 's caraidean, dlùth-charaidean, gu marbhadh, 's gun a' tilleadh dhachaigh. So, tha mi a' creidsinn gun do chuir sin fhèin smuaintean mòra air na daoine a bha sin a thill air ais. Rud a chaidh iad troimhe, ach cho fortanach 's a bha iadsan gun d' fhuair iad air ais, ach na caraidean a bh' aca an sineach air am fàgail. Gu leòr dhiubh, gu ìre, tha uabhasach gu leòr a bhith a' cluinntinn gu robh iad air am beatha a chall anns a' chogadh, ach rud eile a bha a' tachairt, fhios agad, às dèidh dhaibh am beatha a chall, nach robh sgeul orra. Tha cuid aca, tha fios aca co-dhiù gun d' fhuair iad an tìodhlacadh ceart. Is tha fios aig na teaghlaichean aca càit an robh iad. Tha fios aca anns an latha an-diugh. Agus tha na cladhan an sineach air an deagh cheann sa teaghlaich. Tha fios aca càit a bheil iad aig fois an sin fhèin, ach tha fios gun cuireadh e smuaintean, fhios agad, air feadhainn eile nach robh sìon a dh'fhios aca càit an do chaill iad am beatha, is nach d' fhuair iad an tìodhlacadh mar sin. Ach tha e neònach na dheagh sin gun robh iad deònach, fhios agad, a chur ann am bàrdachd. Ach 's dòcha gun robh sin fhèin a' toirt faochadh de sheòrsa air choreigin dhaibh, fhios agad, 's e rud brèagha a th' ann am bàrdachd, agus gun robh iad a' feuchainn ri, fhios agad, pàirt dhen stòiridh innse anns an dòigh sin mu dheidhinn feadhainn de na blàran a bha thu a' bruidhinn air, Somme is Loos is Passchendaele. Ok, math dha-rìribh. Cheist mi, tha mi a' smaoineachadh, tha thu air freagairt gu ìre, ach dìreach airson crìoch snasail a chur air, ma dh'aithnicheas tu, carson a tha e cho cudromach dhan òigridh fiù 's, you know, daoine an aois againn fhìn, a bhith a' cuimhneachadh agus ag ionnsachadh mun a h-uile ar sinnsearan. Agus dìreach a thoirt air ais gu na... Nis, dèan sin, gu dearbh, bha mi airson faighneachd, mi ag ràdh, math, ceist a chuireadh seach mu dheidhinn dè mar a bhiodh na beathannan làitheil aig na saighdearan. Air sgàth 's nach robh iad a' bruidhinn mu dheidhinn am Beurla. Dè mar a bha sin, dè mar a bha thu a' cur? Dìreach, bidh sinn a' cluinntinn gun dh'fhalbh iad. Aha. Agus an sgrios, ach dè dìreach seòrsa, o latha gu latha, dè seòrsa beatha a bhiodh aca. Dè seòrsa cruth a bhiodh air an latha. Sin, you know, bha iad mìosan anns na trainnsichean, gun càil a' tachairt. Aye. You know, gu ìre tha thu a' smaoineachadh, I mean, tha iad a' falbh à sabaid, ach mìosan mòra 's bha iad dìreach nan suidhe. Aye. A' feitheamh. A' feitheamh, 's e deagh cheist a tha sin. An uair sin, sin a chur a-steach. So, tha fios agam eadar a h-uile cogadh a bh' ann, bhiodh daoine dìreach nan seasamh anns na trainnsichean. Ma chanas tu, bidh sinn a' cluinntinn mu na blàran mòra. Ach dè bhiodh a' tachairt eatarra? Aha. Bidh sinn a' cluinntinn mu na blàran, na blàran, na blàraichean. Blàran. Blàran. Bidh sinn a' cluinntinn mu na blàran mòra a tha a' tachairt. Ach dè bhios a' tachairt eatarra? No bhios na daoine dìreach suidhe a' feitheamh? Sin e, gu ìre, tha mi a' smaointinn, a bha a' tachairt. Agus ann an dòigh, dè bha air ais, uill, dè bu mhiosa gu ìre. Tha mi a' creidsinn ann an aon dòigh ged a bha cunnart uabhasach ann. Is agad ma bha thu a-muigh 's a' gluasad 's gad chumail fhèin a' dol. 'S nan seachnadh tu ma dh'fhaodte na h-amannan bu chunnartaiche. Gu ìre, gun robh sin beagan na b' fhasa na bhith a' suidhe nan seasamh seachdain às dèidh seachdain às dèidh seachdain ann an trainnsichean. Gu h-àraid an àm a' gheamhraidh, tu fodha ann an uisge. Agus cha robh cothroman aca falbh 's iad fhèin, ma dh'fhaodte, aodach glan a chur orra no dad mar sin, fiù 's, is agad, àite fhaighinn far an caidleadh iad air an oidhche, ach dìreach a-muigh an sin. 'S tha mi a' smaoineachadh gu h-àraid aig an àm sin dhen bhliadhna. 'S tha mi a' creidsinn, cha bhiodh gnothaichean mòra na b' fheàrr nam biodh an samhradh teth, ach, is agad, bha thu a-muigh an sin air a' chnoc, anns na trainnsichean, ann an, dìreach, aig àm a bha, well, amannan dhen bhliadhna a bha gu math, gu math daor. Tha mi a' creidsinn aig amannan cuideachd gum biodh am biadh caran gann, 's chan eil fhios agam an uair sin an robh am biadh aca, dè cho math 's a bha am biadh mar sin. So bha na duilgheadasan sin ann, 's doirbh a ràdh aig amannan an robh e na b' fheàrr dìreach a bhith a' cumail a' dol agus an cogadh caran a' cumail d' inntinn a' dol, agus a' tighinn a-mach aig a' cheann eile le do bheatha, no bhith a' feitheamh, 's a' feitheamh, 's a' feitheamh an sin, agus gun fhios agad dè bha a' dol a-mach às aig deireadh an latha. Agus dè feum a th' ann a bhith aig òigridh fios a bhith aca dè tha air tachairt? Ma chuireas tu a' cheist sin, dè tha mi dòigh diofraichte. Yeah. Carson a tha e cho cudromach dha òigridh a bhith a' cuimhneachadh agus ag ionnsachadh mu na thachair? Dè cho cudromach 's a tha òigridh fios a bhith aca dè tha air tachairt agus carson a thachair e? Tha mi a' creidsinn, 's dòcha gu bheil agamsa cheist fhaighneachd dhut fhèin, a Zsófia, agus tha mi a' faicinn gu bheil ùidh mhòr agad anns an seòrsa eachdraidh a tha seo. 'S dòcha gu bheil thu fhèin beachd dhòmhsa, ach chanainn-sa, tha cogaidhean a' dol, tha cogaidhean timcheall oirnn fad an-diugh. Saoilidh sinn, is agad an-diugh, uill, tha e ann an àiteigin eile. Is agad, tha thu a' faicinn feadhainn rudan sgràthail a' dol. Ach an uair sin gu bheil, an uair sin, is agad, bruidhinn air a' chogadh mhòr mar seo, gu bheil e a' toirt a' ghnothaich gu math nas fhaisge oirnn fhìn. Ach cuideachd, far a bheil ùidh agad ann an eachdraidh an teaghlaich agad fhèin, 's a' bruidhinn air dol air ais, is agad do sheanair, is do shinn-seanair, is do shinn-shinn-seanair, gu bheil seo a' tighinn a-steach mar phàirt dhen an eachdraidh, cha mhòr aig a h-uile teaghlach a th' ann. Agus 's e, ma thig thu airson daoine a bha san teaghlach, tha sin gu math tric. Fhios agad, an duine seo, no an tè seo a dhìth, a thaobh rud a thachair, fhios agad, aig àm a' chogaidh. Agus tha rud, an uair sin, tha thu a' coimhead, fhios agad, tha e a' dol air adhart nuair a bha sinn a' bruidhinn air, nuair a thachair às dèidh a' chogaidh, daoine a' tilleadh agus gnothach, fhios agad, carson a tha an teaghlach agad fhèin far a bheil iad an-diugh air a' chroit, fhios agad, 's dòcha gu bheil pàirt aige sin ri dhèanamh ris, gun deach am baile a bhristeadh suas, gun deach na croitean, fhios agad, a roinn a-mach dha na daoine a thug seachad am beatha, fhios agad, airson an dùthaich againn a dhèanamh aig àm a' chogaidh. Uill, tapadh leibh airson a h-uile sìon a tha sibh air innse dhomh 's a shealltainn dhomh. Uill, 's e do bheatha, tha mi an dòchas gun cùm thu suas an ùidh a tha seo, 's e sin an rud, feumaidh na ginealaichean a tha a' fàs suas, fhios agad, an obair 's an rannsachadh 's am fiosrachadh aig an fheadhainn as sine, ach, fhios agad, a chumail a' dol. Tha mi an dòchas gun dèan thu sin, agus Uill, feuchaidh mi co-dhiù. Glè mhath.